Che ha'e temimbo'e mbo'esyry irundyha pegua Valeria Acevedo Arévalo. Mbotenondehára tembikuaajára Carmen Denis, myakãha che mbo'ehára tembikuaajára Zunilda Ocampos, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra ha ko mbo'ehaovusu peguáva che maitei horyvéva peẽme g̃uarã. Vy'a ha torýpe ko árape ñane mbo'ehaoguasúpe ko pyhareve porãitépe. Jaikuaaháicha Paraguái retãme oñemomorã sy ára, papo jasypo jave ojehecharamógui kuñakarai Juana María de Lara omba'apo rupi kuimba'ekuéra ndive omosãso hag̃ua ñane retã. Sy ára térã sykuéra niko peteĩ jeromandu'a omomorãva chupekuéra. Ñande sy niko ha'e kuña ijojaha'ỹva ha kuña katupyry opa ára ohasa asy, ndoikuaáiva kane'õ, oñongatu hesay pyharemírõ ndokéiva oñangareko hag̃ua ñanderehe. Upévare ñame'ẽva'erã chupekuéra aguyjeveme'ẽ ome'ẽ haguére ñandéve ñande rekove ha avei imborayhu tuichaitéva ijojaha'ỹva. Amog̃uahẽvo hu'ãme che rembiapo ko árape, che ñe'ẽsyrymíme ame'ẽ peẽme che aguyjevete ypa'ỹva che rendu haguére, ha ajerure Tupã ha Tupãsýme omyenyhẽ hag̃ua pende rekove vy'a, mborayhu, tesãi ha tome'ẽ avei ñande Avañe'ẽme tekove puku, aguyje maymavavépe.